Od mladosti svoje celoga sebe predao si Gospodu, prebivajući u molitvama, podvizima i poslovima Oče bogonosni. Obraz si bio vrline svojemu narodu, toga radi videći Bog tvoju dobru namjeru. Postavite za pastira svoje crkve i revnosnog arhijereja i po predstavljenju tvome sačuva sveto tijelo tvoje netruležno. Svetitelju Vasilije, zato kao onaj koji ima smjelost moli se Hristu Bogu da spase duše naše. Je može.
vreme.